はい。We are KoH T. I'm KoH. KoH T's designer. I'm Yuko. I'm KoH T's design partner, also PR and styling. 今日は私たちは日本語と英語でお届けします。で、つないでくれるのがゆいこです。ゆいこお願いします。Hi, my name is Yuko and I'll be translating between Japanese and English. 今日のセッションではコレクションのコンセプト、デザイン、私たちデザイナーの思いをお話したいと思います。So in today's session, we'd like to talk about the concept of our collection, design, and our intentions as designers. ブランドコンセプトは歴史を紡ぎ未来を作るブランドです。それは糸を紡ぐように歴史を紐解き、新たなファッションを作るブランドでありたいと思っているからです。So the brand concept of KoH T is connect history and create the future. And by this, we wish to be a brand that creates a new fashion by learning about the history and connecting dots, just like spinning a yarn. はい。それではムードボードをお見せします。So now we'd like to show you the mood board. こちらちょっとボードのシェアお願いします。Please share the slide. はい。こちらが今回のコレクションテーマです。テーマは記憶と記録というもので、KoH Tがショーで表現した会場は記憶の中の私たちが生まれ育った日本というものです。自然や造形物、身近なものを愛しいと思ったり、名前をつけたり、生命が宿るという価値観を表現しています。So now this is our collection theme, and the theme is memory and records. And this is the collection venue that we expressed, and it's based on the scenery of Japan where we grew up in. And so it expresses values, cherishing things around us like nature or man-made materials, and giving them names, or believing that each object has a life in itself. ショーの実際の音楽にも自然界に存在するノイズっていうものを表現していて、虫や木、水などを取り入れて表現しています。And in the music that we use for the show, we expressed using noises, natural noise like insects, wood, and water. で、次に実際のルックをお見せします。はい、こちらです。Okay, so we'll now show you our looks. ウィメンズ4ルックとメンズ3ルックで構成してまして、すべてのルックに柄を使用しています。We have sorry. We have 4 women's looks and 3 men's looks, and every look has a pattern. 例えばストーン柄、あとは名前のない花柄、万華鏡柄などを用いています。で、セットアップやジャケット、シャツを中心としたアイテムで、テイストとしてはラグジュアリーでモダン、リラックスしたスタイルです。So for example, we use stone patterns, nameless flowers, and kaleidoscope patterns. And the collection has setup, jackets, shirts, and these items are the main items. And the styling is luxurious and modern, yet it's quite relaxing. では次にメイキングストーリーをムービーでお見せいたします。So now we will show you the making story video. はい、ヘ
ヘルシンキファッションウィーク直前でパブリックアーティストと出会いがありました。で急遽生地の一部を変更して湯河原のアトリエに2週にわたって行かせていただきました。でそこには30年前から高橋教授という方が書き続けていたファブリックがありました。So just before Helsinki Fashion Week, we met a fabric artist called Dr. Takahashi, and we had to change some of the fabric we were going to use. And we visited his studio 2 weeks in a row, and where he had lots of fabrics that he has painted over the last 30 years. で身近なものからインスピレーションを受けてアウトプットするという作業が私たちのデザインプロセスととても似ていて、融合したら面白そうだなと思いました。あとはもちろん単純にファブリックが美しいと思ったこともきっかけです。We thought that his design process of taking inspiration from things around him to then output is actually quite similar to the design process of ours. So we thought it would be really interesting to collaborate. And of course, we simply thought the fabric were really beautiful. はい、ではムービーは以上です。Okay, so that's all for the video. で私たちの別の取り組みとして継続していることに米沢の工場さんたちとの取り組みがあります。織だったり染め生地また縫製職人に協力していただいてものづくりをしています。で工場には素晴らしいものなのに残布として残っているものがたくさんあるっていうことも知りました。So some of the challenges that we have continued is that we have worked very closely with the craftsmen at our factory in Yonezawa, and they are craftsmen in knitting, dyeing, fabric making, and sewing. And we have learned through the process that the factory has a lot of obsolete materials, although they're very, very beautiful. それは日本のアパレル企業が、これでもかっていうくらいの量を生産したけれども使わなかった糸とか、あとは作った後で使われずに変更になったものがあるというふうに、工場さんが、言ってた時の悲しそうなちょっとやるせない気持ちが私は忘れられないですね。I cannot really forget the very sad emotions when the factory told us that the Japanese apparel companies have asked the factory to produce so much fabric and then later didn't use them. Or sometimes they made so much fabric, then the company later changed the plan. So a lot of yarns or fabrics are left unused. 私たちのそのクリエイティブソースを足せば、少し古い印象だった生地も現代に受け入れられて価値を感じてもらうことができるんじゃないかなと思いました。And I also thought that by for even some of the kind of outdated looking fabrics, we can add our creativity so that it will be received well by the modern customers as well. それにその持続可能性についての取り組みも産地と協業して進めて伝えていくことが大事だと思ってます。I also think that it's really important to work closely with the manufacturing industry to enhance our sustainability efforts and communicate about it. はい、じゃあKoH Tのことをもっと知っていただくためにちょっと質問形式でKoHに聞いてみたいことがあります。Okay, so now in order for everyone to know more about KoH T, I'd like to start the interview questions. まず一つ目がKoH Tで大切にしていることは何ですか？ So what do you value at KoH T?
独自性、感動を与えること、持続可能性です。Okay, so it's originality, giving impressions, and sustainability. じゃあ、コージの得意なことは何ですか？ What are you good at? デザイン、ブランディング、マーケティングです。Design, branding, and marketing. 好きなものは何？ What do you like? 好きなものはファッションが好きで、服が本当に好きで感動させることが好きですね。I like fashion, I like clothing, and I like giving people, making people impressed. じゃあ、それのどこが好きなの？ What do you like about those? ファッションでいうと、そのファッションはその生っぽい理想的なところが好きで、それはなぜかというと人そのものだし、人に着せる、デザインで未完成な感じ、矛盾というか、人の近くにあるのに、必ずしも必要でないという、そういったところも好きですね。So there's this kind of a raw and fluid aspects of fashion, and that represents human beings themselves, and it's a design to fit on human bodies, and it's always imperfect, and there's always a sense of contradiction, and it's fashion is something that's very close to us, but it's not necessarily absolutely necessary. じゃあ、世の中に対する不満とかはある？ Do you have any complaints for the society? 使わない無駄なものを生み出しているデザインが世の中に多すぎると思っています。あとはもう一つは、自分が生きている地球とか未来の生活のことを考えずにものを生み出す会社が多すぎる、つまりエゴですよね。So in the current society, there are just too many designs that produce so much unnecessary, useless things that are left unused. And another thing is there are so many companies producing so much without taking into consideration our natural environment or the future lives. So it can be said as ego. じゃあ、欲しいものはありますか？ So what do you want? 欲しいものというよりは、その求めるものはやはり敬意と理解ですかね。その称賛も否定も受け入れながらオリジナルを追求していくんですけども、ただその自分たちデザイナーたちが多くの時間を費やし、そのクリエーションしていることや未来に対して行動していることに対して、否定は、成長に必要なんですけども、敬意をなしにただ否定だけだとそれは受け入れられないかなと思います。So what we look for is certain respect and understanding, and of course we would try to look for our originality by accepting both positive and negative criticism, but we'd like to express that us designers, we spend a lot of time time and effort to create, and we are also taking actions for the future. And we do agree that negative criticism is important for the growth, but just a random negative criticism without respect is something we cannot really accept. じゃあ次に疑問に思っていることはある？ Is there anything that you are questioning? 常に思っていることは、ファッションとは何かみたいなところですが、ちょっと深いんですけども、あとはなぜこんなにお金がかかるのかっていうのもあるし、ファッションとはあとは究極なんかその産業なのか、文化なのかみたいなところっていうのも、デザイナーとしては意識してましたね。So
always questioning this philosophical question. It's what is fashion? And why is it so expensive? And is fashion an industry or a culture? It's something that I always question as a designer. 目指すものは、これから目指すものは何ですか？ What is your goal? まあ、目指すものというそのシーズンでこう足を踏みしめてこう自分たちのもう道を作っていく、まあ、より良いものを作ることを目指してますね。So every season, taking each step to create our own path and just making something better is my goal. そのより良いものっていうのは何なんですか？ What exactly do you mean by something better? より良いものっていうのは例えばその良いデザインと、まあ、自分が思うものもあるし、または顧客様が求めるデザインっていうのもより良いものだと思うし、あとは当然その無駄なものをこう生み出さないデザインっていうものもそうなんですけども、まあ、完璧を求めるとキリがないんですけども、まあ、そこがいいところですよね。So something better can mean better design or designs that our clients want or designs that won't produce waste or, it's always imperfect. And when you want to seek perfection, there's no limit. And it's actually an aspect that I really like. 実際楽しいって感じることはどんなこと？ What do you enjoy the most? まあ、デザイナーとして、まあ、新たに何かを生み出したり作るっていうことが楽しいんじゃないかな。まあ、あとは、まあ、信頼できる仲間が増えたこと、まあ、自分は一人で絵を描き続けるみたいなことはできないので。So as a designer, I think I really enjoy making something new itself. And another thing that I enjoy is that we now have a lot of teammates who we can trust. I feel that I'm not someone who can keep going, keep drawing, by myself. じゃあこれからの人生のビジョンは？ Do you have visions for your life? まあ、まずはクリエイティブなことを続けることですね。まあ、プロセスがやっぱり大事だと思ってまして、その共に作り学びその成長することで、まあ、何かわからないんですけどもそれを見つけたいと思ってます。まあ、それが何かわからないから、まあ、楽しくていいんじゃないかっていうのもありますし、まあ、過去になれば、まあ、それはプロセスに過ぎないと思うんですけども、まあ、デザイナーとして生きた先にあるものを見たいです。まあ、もちろんその残したいものみたいなものもないし成功っていうのもあんまりないんですけども、まあ、ゴールはあります。その生きている姿を見せることとか、もうただ進むことですね。Okay, so the visions for my life, I think, is to continue doing something creative, and I really focus on the process. So co-creation, co-learning, co-growth, and by those, I'd like to find what this vision is. And I guess I really like the fact that I don't know what it is now. And when it's in the past, it just becomes a process. But as a designer, I'd like to see what's ahead of this life, I guess. There's nothing that I'd like to leave behind. There's no success, but I certainly have a goal. And that is to show my life and just keep moving forward. じゃあ、まあ、一生死ぬまでデザイナーってことだよね。So you'll be a designer for the rest of your life. そう、まあそれしかできないからね。Yeah. Yeah, that's the only thing I can do.
じゃあ、なんでショーをやるのか、展示会でもいいのになんでお金をかけてショーをやろうと思ってるの？ So why do you host shows when you can just host exhibitions, but why do you spend all the money to do the shows? ショーってこうストーリーを作り、こう足跡を一回一回残して、感動が生まれるものだというふうに私は思ってるんですけども、それは他の人にはできない、ブランドじゃないとできないし、お金を払って仮に誰かにやらせても、人から話を聞いてもそれを味わえないものだと思うんですね。自分たちがやらないとわからない。感動させることで自分も感動を受け取ることができる。それが一種幸せですよね。で、私にとって感動はそのチームとか、顧客様全てから受け取ることができるので、ショーはビジネスの場であり表現の場でもあるんですけども、それが持続可能であることは自分が目指すゴールに近いですね。So by hosting fashion shows, we can create stories and kind of leaving footprints and creating this touching moments. And it can't be done by other people, and you can only do it as a brand. And even if you paid someone to do it for you, or if you hear some stories from other people, this is something you cannot really experience. You only need to do it yourself to experience this. And by making people impressed, you actually get moved yourself. And this is my happiness. And for me, this happiness, this emotions is I can receive it from the team and all of our clients. And the fashion shows for me is a venue for business and venue for expression. But for it to be sustainable is actually quite close to the goal that I'm seeking. はい、ありがとうございました。以上です。So that's all the questions. で、KoH T の 3D デジタルファッションショーは8月1日の土曜日22時15分、日本時間は22時15分からですので、ぜひご覧ください。で、ヨーロッパタイムは4時15分、PM4 時15分になります。Okay, so we will host KoH T's 3D digital fashion show will be at 10:15 Japan time on Saturday, 1st of August. So please do watch it, and that's European time 4:15 p.m. また明日の日本時間19時15分からはKoH Tとコラボレーションが叶ったスピンノバファイバーのマリーとのセッションです。で、ヨーロッパタイムは PM の1時15分です。So also tomorrow we have a collaboration session with Spinova Fibers Murray. That's from 7:15 Japan time PM tomorrow, which is 1:15 PM European time. That's tomorrow. スピンノバというのは有害な化学物質を一切使わずにパルプを繊維に変えるということができる世界で唯一の企業です。以前にマリメッコともコラボレーションをしている企業です。So Spinova is the only company in the world which is able to convert pulp into textile fiber without without harmful chemicals. And so they have collaborated in the past with Marimekko. 明日は実際にヘルシンキファッションウィークで、私たちが作成したスピンノバのサンプルも登場するので、ぜひ楽しみにしていてください。Okay, and tomorrow we will also show the samples that we created in collaboration with Spinova for Helsinki Fashion Week. So please do check it out. 今日はご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。Thank you so much for watching today. Bye. Bye.